Ok, awor aki nos ta ban skucha e ora ei na e persona ku nos a invitá, ku ta Dòkter Zuleini Loaquin. Dòkter Zuleini ta dòkter di kas ayaná na De Savan. Anto na su iglesia e ta lider di hubentut, e ta lider tambe di komunikashon i media i tambe e ta teacher di e klas di primaria i junior. Wes laga nos pone nos atenshon na Dòkter Zuleini ku awe ta bay trese e tema pa nos anorexia i obesidat. Danki herman. Mi ku hasi un korekshon. So ta benta bisa mi nomber fout. E ta Zulhaini ku A. Nos ta na Kòrsou, nos ta den ingles, den ta E. Nan a pidi mi pa trese un tema pa boso awe tardi. Si no seña riba e e pantaya. Ora mi ta duna e temanan mi gusta ta interaktivo. Mi no gusta papia mi so, dus lo mi bay stel pregunta den bosan direkshon. E título dje presentashon, manera bosan ta bisa, No mira no ta anoreksia i obesidat. E ta trastornonan alimentisio. Dikon? Pasobra anoreksia i i obesidat i hopi otronan ta kai bou di trastornonan di alimentashon òf trastornonan alimentisio ke ben eri nos ta ban papia di eseinan un tiki. Awor, ken por bisa mi un tiki promé ku nos sigui? Ken por bisa mi un tiki kiko ta un trastorno di alimentashon? No tur hende pareu. Ku alimento kon? Ke problema pa mi kumpra alimento? Ok, ok, ke mas? Aha. Esei nos ta, mi ta pundando riba trastorno alimentisio, trastorno di alimentashon. Ok, ok, ok. Laga nos sigui. E ora si, siguiente slide. Wak, ora nos ta papia di trastorno alimentisio, nos tin ku komprende ku ta un trastorno di kondukta di alimentashon. Kon mi ta alimentá mi mes? Kiko ta e kondukta? Kon ta e manera ku ami ta mira kuminda òf ta alimentá mi mes? Ok. E di dos slide por favor. Anto, e trastorno di alimentashon nunka ta kana su so. Un hende ku tin un trastorno di alimentashon òf un trastorno alimentisio, semper e ta bin kombiná ku un trastorno mental òf sikológiko i un trastorno físiko. Nan ta huntu. Ke men mi no por bisa ku e hende tin un trastorno di alimentashon, anto e no tin un trastorno físiko. Ke men físikamente e ta helemaal in orde. Pasobra e tin un trastorno di alimentashon. Tu kote no, e ta hasiendo nada malu. Boso ta volg mi? Dus, atrobe e tin un trastorno. Si, sigui bai. Ok, dus aki nos por mira ku semper, semper e ta bai huntu. Awor dikon boso ta kere e ta bai huntu? Ke boso ta kere? Ke boso ta pensa? Ken ta pensa e ta bai ku un, e por bai ku unu so, ke men alimenta, trastorno alimentisio por bai sea ku mental òf físiko, e no mester bai ku tur kos. Ken ta pensa ku ta ku unu so e por bai? Ken ta pensa ke men e serkana semper ku tur dos? Tur dos. Wak, Pasobra mi tin un trastorno mental sikológiko, e ta afektá e manera ku mi ta mira kuminda, anto esei ta wou ta bai afektá e manera físiko ku mi kurpa ta bai sita rait. Ke men kasi semper tur tres ta kana huntu. E ta kana huntu. E hende ku tin un trastorno di alimentashon, bo tin ku bai buska kiko ta e trastorno mental ku ta bisa ta trigger'é. Tin un kos ku ta trigger'é. E no ta djis mi tin gana di kome òf mi ta kome hopi. E hende tin un motibu pa kual e ta kome. Nos ta ban un tiki mas dip un bes aki den dje. Siguiente slide. Dus akinan nos por mira ku e trastorno di alimentashon ta un kondukta inkorekto. Inkorekto. Si e ta un trastorno, ke ta un kondukta korekto, e no ta un trastorno. Dus e ta un kondukta inkorekto di alimentashon. Algun hende por kome hopi i otro por kome tiki òf kasi nada. Ok? Tur dos nos ta bawat. Siguiente, e ta un malesa króniko i progresivo. Ken por splika mi dikon? Dikon nos ta bisa ku e ta króniko i progresivo? Pasobra e durashon pa e yega einan ta poko poko skondí. Ok. Aha, ke mas? Aha. Wak, e no ta un kos ku ta kuminsá djawe, e no ta un kos agudo, den sentido ku e no ta ku awor ki mi a disidí stòp di kome i mesora mi ta mira e konsekuensianan. Des ta p'esei nos bisa ku e ta progresivo, tur su komplikashonnan ta progresivo. I e ta un problema króniko, pasobra un ta mesora ku mi disi, ah, bo sa kiko, mi ta bai kome bo, mi ke stòp di hasi loke mi ta hasiendo, anto mesora mi a logr'é. Des e ta un proseso króniko i progresivo. Si nos komprondé esaki, entonces nos bai komprondé mas na final ora nos ban papia di kon pa trata nan. Pasobra mi no por yega djis duna hende un kon mágiko òf papia kuné dos minuut anto tur kos a kita. Hende ta manda un, bo tin un infekshon anto manda bo antibiótika anto tur kos a bai anto bo ta kla. Hende kita up and top e ta kla pa bai. Ok, dus ta bisa ta importante pa nos por komprondé esakinan. Siguiente slide. Ok, nos ta ban un ratu den e estadístikanan. E estadístika ta bisa nos ku di e hóbennan, 50% mas o menos aki nan ta na nivel di di Merka, 50% di e hóbennan femenino, mucha muhé, 50% i 30% di mucha hòmber ta usa un kondukta no saludabel pa kontrolá nan peso. Por ehèmpel, keda sin kome, Forsa sakamentu, usa laksante òf tambe huma. Manera nos sa, huma ta baha e apetit. Pero tin un kos si ku nos por huma ku no ta baha apetit, ke ta pone nan kome mas tantu ki esei ta? No, huma. Huma, huma. Aha, ku ta hopi in, nos iglesia no ta usa e, pero e ta in, nos mester sabi e. Ablief? Vape no, pasobra vape, vape ta mesun kos ku sigaria. Marihuana, koka nos no ta huma? Koka nos ta hala? Marihuana ta trigger pa hende kome. Ke men mayoria bia wende ku ta huma marihuana tin tendensia di letterlijk ke men kome habi fishidel no kome tuba fishidel bashi. Pero wende ku ta huma sigaria e efekto di e nikotina ta babo drang di kome. Anto di kinan ta hasi hopi mucha, hopi mucha ta usa esaki pa baha nan apetit. Ta un manera pa baha nan nan apetit. Siguiente. Awo, bou di e muchanan, nan ta bisa ku entre sinku pa ocho aña, 42% di mucha ke ta mas flaku. Entre sinku pa ocho aña. Anto un 81% di, aki nan tin un tekfout si, 81% dje muchanan di dies aña tin miedu di bira gordo. Mucha. Awor prome ku nos sigui mi pregunta ta dikon nos ta kere? Pasobra kinan loke mi ta dunando boso di estadistika ta pa nos realisá ku e problema no ta kuminsá na grandi. Awor dikon nos ta kere ku e problema por kuminsá fo'i mucha? Nan un par di faktor ku boso ta kere pon un ròl. No tur hende pareu. Social media, aha. E ta birando grandi, el a kuminsá tin tinu ku e kurpa mester sa. Pero kon e por tin tinu ku e kurpa mester asina? Ke el a mira? Popchi Barbie. Pero unda el a mira Popchi Barbie? Mi ta duna boso ehèmpel, si na kas el a mira Popchi, ke el a mira Bertje, e nunka tin mira Popchi Barbie. Wak, si mi ka, wak, si na, wak, loke mi ta mira mi ke ta. Ok, ke men e tin ku mira un kaminda. Aha, pelikula, social media, pero ki mas, ki mas? Aha, kas ku skol. Nos tin tendensia di bisa kiko hopi bia? Òf bo ta ya e mamanan ta bin serka mi ku e muchanan, por ehèmpel, mucha di un aña, dos, tres aña, dòkter, e mucha ta hopi flaku. Mi ke evita, mi ke e mucha flaku. Pero e yu no ta flaku. Yu tin un bon kondit, pero nos a kustumá ku pa un hende ta bon komé, òf un baby, un mucha ta bon komé, kome su ta? Bòl. Anto nos a kustumá òf nos ta hinka e kos den e mucha. E mucha tin dos dia malu dòkter, e mucha ta flaku flaku wak e. Den dos dia un hende no por bai fin ku un testura normal pa flaku flaku. Pero e wak, nos ta bis'é inkonsiente, pero e mucha si ku kada bes ta tende e koi, e ta hink'é den su mente. Di dos, promé ku nos sigui mi ke bisa boso algu. Loke ami a mira, ok, komo dòkter trahando. E promé kos ku muchanan ta usa pa manipulá ta kuminda. Ga nos ban komo ratu. Nos tur a nanse egoista. Nos tur a nanse ku ta loke mi ke, awor aki mane mi ke. Ta konforme nos ta bira grandi nan a eduká nos. Bo se baby ora el nanse ta yora ta yora awor aki. Ta tiki tiki nos ta bisa awor aki no, warda nos ta eduká nan tòg. E koi bo no por añ'é. Ok. Hopi bia ora ku e mucha bisa mi no ke kome e koi ki nos ta bisa, Ai e pober ke kome. Mayoria bia wak e mucha bisa bo mama mi ke bisti e paña ei bi mi wèmper, mi no ke bisti e paña bi misa djasabra. Mi ke dal un zwempak ku mi slòf bi misa djasabra. Bo ta lege dal un zwempak bi misa djasabra? No. Pero mayoria bia e mucha ta bisa mama bo sa e aros òf e kuminda ku bo kushina na kas mi no ke, mi ke e junk food. Anto e pober mucha ta muri di hamber. Keme e prome kaminda ke ta kuminsá manipulá p'e keda haña loke e ke, e koi smak, e kosnan ta ku kuminda. Ta p'esei hopi bia nos a mira muchanan ku ta kome malu. E koi ta smak malu. E no, e ta kome, mi tin, mi no tin yu pero mi tin subrina, ku subrina. Esaki ta kome tur kos, tur kos. Anto mi subrino ta masha kiskeurig. Bo ta dun'e un wòrtel e no ta kome. Wag. E ta bisa, no, pero mi ta kome. Lamentablemente esei ka tan chia i nan ta bai. Ma como mi ta bisa no wak tende ki mester dal un pida entonces esaki poko den mi ta huntu ku nan esaki a komo un pida. Entonces mi ta bisa nam un pida dje asuntu di boso e ta no mi di ku nan no kowe kowe bo gulié pa bo wak. Laga mi kowe mi di awor bo a kowe esun falta otro mitar. El a kome awor mi pregunta ta si bo si si mi lag'é ke ta bira? Bo sa ta komo den ki mi ke men ku boso e ta e manipulashon ta kuminsá na Komementu, Boso ta e kos ku nan tin kòntròl riba dje. Mi por bisa nò, anto bo ta respetá mi nò mayoria bia. Pero ku bistimentu mayoria bia, oh mami, mi tin gana di baña, mi ke hasi kua, mi ke bai skol, bo ta respetá esei. Tòg? Pero e komementu, e poba mucha, bo sa? Pero boso nan ta vòlg mi. Ok. Anto einan e e parti ku nan por grab hopi hende ku tin trastorno di alimentashon ta, pasobra ta e parti ku ami por tin kòntròl riba dje i hasi Mane mi ke. E por ta malu, pero ta e parti ku ami tin kòntròl. Mi ke purba haña kòntròl. Hopi bia nos ta mira esei ka muchanan òf hóbennan ku nan tin mayornan hopi, hopi, hopi strèng i intensivo. Un mucha no por hasi nada si e mama no ke ta tuma aki. Pasobra mane èk mane militar. Anto e úniko kos ku mi tin kòntròl riba dje ta mi komementu. Ku mi hasié públiko òf mi skonde komé, pero mi tin kòntròl riba dje. Ke ta pa nos komprondé kon dip tin bia e problema aki ta bai. Siguiente, awor ku nos ban drenta awor den e parti ei, promé ku nos klek, no klek pa mi ainda, mi ke pa bo sa bisa mi algun trastornonan di alimentashon ku tin. Boso ta supos di sa maske ta dos kaba. Ablief? Anorexia, aha. Aha, klek pa mi ruman. Aha, klek dos bia so. Aha. Amo el a bai ter esun a bai numa. Aha. Jammer ke esun a ega mester a sali esun abou despues otro. Aha. Klik numa. Nan mir'é kaba. Boso a pidi mi anorexia i obesidad. Pero mi no por papia di anorexia i obesidad sin papia di bulimia. Mi tin ku papia di tur tres. Siguiente. Dikon mi tin ku papia di tur tres? Paso bulimia, bai bek por fabor, ta pa mi, aha, e koló den banda. Bulimia ta un mei mei di anoreksia ku obesidat. Si nos wak ta bisa e ta bèrdè, kòrá, hel ku blou ta bira bèrdè. Ta pa nos komprondé. Mi tin ku menshon'é. Paso aki na Kòrsou. Nos por haña mas tantu bulimia ku nos haña anoreksia, ke mi por lag'é afó. Anto un bek nos ta ban wak un tiki, bo sa kiko esakinan ta hout in. Awo, mi ta bai puntra bosan, mi ta bisa bosan si e ta bon òf no, un be un be. Pero ken por bisa mi un tiki kiko ta anoreksia? Kiko ta anoreksia? Kon hende anoreksiko ta zit eruit? Kon bo por ta bisa, ah ene mi ke sa tin anoreksia? Flaku, anto e rei obesidat ta kon e ori. Anto ene ku bolimia ta? Siguiente slide. Pa nos por wak kon nos peso ta, nos ta suppose di hasi e Of wak e parti aki ku yama body index, ku eigenlijk loke ta para p'e ta e índise di masa korporal. Anto konforme nos peso nos por hasié am, mi no sa si nos por bai, m'a pone na final pero pasobra mi no tabata sa sigur ku nos lo ta tin internet of nos por hasié, pero komo nos por, nos por a bai ruman na e slide ku tin e QR code. E ta kasi, no no pero bai bai riba dje i nan sin pasa tuko ya nan ta mir'é. Of nan ta bai? Stop. No, pero enta, e tin ku deskonekte, p'esei se ta bai automatis. Si no, ora nos yega na final nos ta kalkul'é si tempu duna nos. Lag'é, lag'é, nos ta hasié, nos, nos ta yega na dje, kaminda nos tur ta bai kalkulá, ke mi ta spera ku boso sa boso peso, no wòri, nos ta ban kalkulá nos índise di masa korporal. Pero loke mi ke pa boso a mira ku esaki ta unu, nos mester ta mas o ménos e blou, entre nos, nos índise di masa korporal mester entre diesocho punto sinku pa 25. Aki na Kòrsou hopi bia nos ta manda un tiki, nos ta bai 27, 28, so bo mester sa, nos gusta e grupo bòl un tiki, nos, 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 nos kultura. Ok, ke mi tambe ta tin ora bo ta kijk door de vinger. Pero una bes ku mi ta bou, por ehempel, mi ta bou di 18, mi ta kuminsá ta un tiki mas delegá. I mas abou mi bai, foral si mi ta bou di 16, mi ta demasiado flaku. Anto una bes mi subi bai ariba, entre 25, òf bisa 27 pa 30, mi tin sobrepeso. Despues mi tin obesidat klase unu, obesidat klase dos, anto despues nos tin obesidat klase tres. Anto obesidat klase tres nos ta yama obesidat mórbide. Tin nan ku ta ègt na na maos bisa na papia nos ta bisa basha ke men ke men gordo gordo ku di baina nan por move esei ke men bo ta haña hopi hende asina enton nos ta bai haña hopi problema di salú ok siguiente nos ta ban kuminsá ku anoreksia. Esei ta e rango ku bo índise di masa korporal mester ta di. Ora bo kue índise di masa korporal bo ta bo ta kalkul'é di dor di kue bo peso dele dor di bo lèngte kuadrat. Anto e tin ku sali en entre esei nos ta bai te 27 mes un tiki. Ok pero pero asina bo ta bo ta hasié. Na final si keda tempu nos pa mas fácil nan lo nos mes hinke den calculator tin un página kaminda nos ta hinke kada hende personal ya no no hende ta sa ku e otro hende antes nos ta ban kalkulá pa sa kon e ta ok. Nos ta ban kuminsá ku anoreksia. Anoreksia un otro nòmber p'e ta anoreksia nervosa ok pasobra e tin akinan tambe ta por bisa e tin algu di haber ku e sistema nervioso. Ok, un sistema neurológiko. Ok, siguiente. Saka nan numa, so tòg no por bai ku nan numa. Akinan nos ta mira rumannan ku unu e ta un e ta karakterisá pa un pèrdida eksesivo di peso. No ta kende ba dos, tres, kuater kilo. Eksesivo di peso. E hende ta preokupá, e tin un preokupashon i e ta restringí kuminda òf e tin un restrikshon eksesivo di kuminda. Hende ki no ta kome mes, e no e no ke kome. E ta ninga di kome, e tin un fobia di kome. E ta mata su mes di hamber. Bo a puntra bo tin hamber? No. E ta ninga di ke men wak su kurpa ta bisa ke tin hamber. Pero gewoonweg e no ke kome. E nan ta hasi ehersisio den ekseso. Dikon? Pasobra mi ke ta flaku. Nan tin un ansiedat òf un miedu pa subi di peso. I nan tin problema pa mantené e peso adekuá na òf riba e peso mínimo pa su edat i estatura. Por ehèmpel, si pa su edat òf estatura su peso mínimo ta 50, e tin problema pa mantené einan na 50 òf riba 50. Des ke ta hasi keda bai bou di 50. Anto akinan nos ke pa mi ke pa bo sa. E e e gráfiko den banda ta ilustrá presis e hende anoréksiko. E hende por ta flaku flaku un skelet, e ta para den spil i e ta mira su mes asini. Masha gordo mes. Ainda mi tin koi ba. E ta para bisa bo a ke lòpchinan ku bo tin. Mi tin. Anto abo ta manda bon ke men si bo ke tuma bara mi kilo na un ratu. Pero pa nos mira ku e tin un imágen distorsioná di su mes. Ta p'esei e tin un problema mental. Hopi bia nan tin un self-esteem abou, nan ta mira nan mes ful diferente. I dor di esei mi tin un trastorno di alimentashon ku ta afektá mi, mi ta haña e trastorno físiko, hermano. Ta bin p'e bek. Ta bin p'e. Ok? Ke men esaki ta típiko un hende ku anoreksia. Awor ki señalnan nos por mira? Sani, sinta nechi bo ta shuta. Sinta nechi. Algun señalnan ku nos ta mira ta, si aki nos ta bisa si nan kaba, aha, siguiente slide. Te laga nan tur bai numa. Aha, ya. Bai bek, aha. Nos ta mira ku nan tin pèrdida, asina bo mira un hende ku pèrdida. Eksesivo i lié. Wak, hopi bes nos por mira esaki den un hende ku tin ku tin por ehèmpel kanser òf sierto kosnan, nos por mir'é. Pero nos sa ku e hende tin un problema. Si ke esaki nan ta hon di repente nan bisa, no, mi ta bon. Ey, bo ke ban kome? No, no. Nunka e ke bai nun kaminda, nan ta isolá nan mes. Dikon? Pasobra mi no ke bai nun kaminda ku tin komementu pa mi kome, pasobra mi no ke kome, anto bo no por obligá mi kome pasobra mi no ke kome. Anto mi no ke pa bo sa ku mi no ta kome. So, despues sinku bia ku mi sali ku bo, anto mi no ke kome, bo ta kuminsá mira mi tin un ko, anto mi peso ta ba, ey, esaki fal, un ko falta ey. Ke ta hasi? E ta isolá su mes. Nan, manera nos ta bisa, nan hábito di kome ta ta kambia, nunka nan no tin hamber, nan kueru ta kuminsá bira seku, nan ta kuminsá pèrdè kabei pasobra nan no ta kome i nan ta haña kambio di humor. Nan ta bira super prikkelig òf super depresief, super iritá. Bo sa manera ora no, bo sa ke di sinti manera, bo sa manera ora bo ta kansa anto bo tin hamber? E wak anto un hende bin pa kansa bo ke men wak ey huu awor imagina bo hende ey su kurpa su su sistema neurologiko ku hamber anto e no ke kome ke men tur kos ta prekel pero e ta keda den un sirkulo visioso anto nan no ta kome ke men pe e por kou un mangel un bals anto e ta kla e no ta kome siguiente slide ke men un hende anoreksiko ta mira asina aki. Flaku skelétiko. Na na ayabá nos por mira muchu na pretu. E muchu aki tabata ta un un e tabata un un hende ku ta train den gym. E tabata ey wak pa ami bunita. A ami wak ami ta esei te body ku ami ke. Wak komo mi sa ki ta yeg'é. Pero e tabata mira su mes asina gordo y wak kila hasi ku su mes. Wak e muchu den banda. Wak ta gewoon letterlijk nos ta mira nan kueru riba wesu. Nan ta kaba nan mes gewoon te ei nan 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 no mayoria di nan no tin un limite no tin mane un limite ku ta bisa ei wak asina ki e kueru riba wesu aki ta sufisiente no ta gewoon nan ta keda bai i dor di asina tantu tempu di no kome gewoon nan kurpa no por tin di nan ki nan ta hasi asta pa gewoon ratu ratu haña un tiki energia of haña un tiki kos nan ta kou e kuminda skupié bek. Nan por kou e karni djis manera e smak, skupié bek. Paso nan tin un imágen distorsioná di nan mes. I anoreksia tin konsekuensianan hopi serio, komplikashonnan hopi serio pa e salú. Siguiente slide. Un di e komplikashonnan ku nos por mira ta depreshon. Manera nos a bisa ora a kaba, wak. E e e e no ta pasobra e ta mira su mes flaku den spil. No ta esei ta duna e depreshon. E depreshon ta pasobra mi ta wak mi mes den spil anto mi no por yega loke mi ke. Anto di dos abo ta bisa zeur den mi kabes bisa mi ta flaku. Pero mi no ta flaku. Bo ta mira ku mi ta gordo, mi tin un par di kilo mas ku mi tin ku baha. Ke men nunka e no ta satisfecho ku su imagen propio. Hopi bia nan ta sufri di depreshon. Tin bia tambe nan tin depreshon prome ke esaki a kuminsá pa kosnan ka pasa. Hopi bia nos por haña ku ta muchanan ku a sufri di un òf otro abusu. Hopi bia abusu físiko severo, abusu seksual i abusu emoshonal fuerte ta hiba na esaki. Dikon boso esaki ta e kos ku mi tin kòntròl riba dje? Anto, hopi di nan ta kai den un depreshon. Nan ta haña bradikardia, tin palabranan grandi, mi ta bai splika boso nan tur. Gewoon nan nan batimentu di kurason ta ba, nan kurason ta bai bati slow, super slow. Dikon? Pasobra e kurason no por afford di bati mas lihe, pasobra mi no tin energia pa bati mas lihe. Nan ta, nan preshon ta ba. Nan por haña tambe ku nan suku ta ba, pasobra nan no ta kome. Ke nan ta hende ku no por disidí un ehèmpel si di nos iglesia, ha, nos ke bai kana ora aki den bario òf kana bai te te banda di, sa, ban bisa un sinku kilometer, nan no por. Nan no por hou e vòl. Nan kurpa no tin energia, ta pa nan kai flou. Ok, ke men di nan suku ta baha, nan no por, so nan no ta komiendo. Nan ta haña hopi problema ku wesu, nan ta haña osteoporosis. Dikon? Pasobra nan no ta komiendo sufisiente i nan wesunan ta kuminsá break af. Nan ta fásil pa nan kai òf dal nan kurpa kibra nan wesunan. Nan ta haña problema ku menstruashon. Hopi di nan no ta haña un regla at all. Dikon? Pasobra e ta duna nan dor di no kome bon, e kurpa ta bira flaku i e ta kousa un desbalanse hormonal. Nos hormonanan femenino, mayoria tambe di e otronan, ta wòrdu produsí dor di vèt. Ku otro palabra, si mi ta flaku flaku i no tin nada di vèt, no tin sufisiente materia prima pa e kurpa por traha e hormonanan ku tin mester pa un siklo hormonal. Ku otro palabra tambe nan no por karga, nan no ta sali den estado. I si nan lo ta ta na estado mi no ta hopi di nan no por pasobra nan no ta kome, ke menti e embaraso ei ta yega un momento ku e ta bay kompliká. Nan ta haña gastioparesia. Esaki ta nifiká ku gewoon dor di no kome asina largu, e stoma ta gewoon bira asina asina slow, pasobra di baina sa tin kuminda den dje, e stoma no ta no ta no ta kontraé pa pa digerí kuminda bon i tampoko nan tripa nan. Ku otro palabra, si nan kome un pida kos mes, e kos ta keda oras den nan stoma. Nan ta haña tambe hopi problema ku opstipashon. Dikon? Pasobra no tin nada den e tripa. Bon ta kome ke men tepa e tripa por kana i muchu ménos fibranan pa pone e tripa kana. Nan ta haña hopi walmenti stoma, doló di stoma òf walmenti stoma tambe debí ku nan no ta kome. Zuur di stoma ta subi. Nan por haña alterashonnan inmunológiko. Nan no ta kome bon i nan defensa ta baho. Ke men nan ta bira hendenan ku unu tur nan sèlnan di defensa ta baho. Kualke malesa òf vírus ku nan haña ta ta dal nan duru. Algun di nan por asta kompliká òf fayesé ku esaki. Òf algun di nan ta asta haña anemia kaminda nan sanger ta baho. Dikon? Pasobra no ta kome bon pa mi kurpa por produsí e sèlnan nesesario pa mi salú. I nos tin tambe kaminda nan tin, manera nos a bisa, erosio kòrtiku òf debilidat, nan tin alterashonnan elektrolítiko dor ku nan no ta kome òf bebe bon, nan no tin sufisiente salu den nan kurpa i esaki por hiba na un fayo renal kaminda nan nir ta kuminsá faya i tambe por último loke ta mata nan ta ku nan ta haña un paro kardiako, nan kurason ta para. Nan kurason ta para. Mayoria di nan, kasi 50% di e hendenan ku ta fayesé pa anoreksia ta fayesé dor di paro kardiako, gewoon nan kurason ta para. Ta tin un mucha muhé, mi no ta kòrda kuantu aña pasá, pa mi no gaña boso, tabata ta un modelo ku anoreksia. Tabata bunita, bunita mucha muhé, el a haña anoreksia. El a kaba di desfilá su ultimo, e ta tin ku bai, el a kaba di hasi su desfile. E ta yega bek, despues di un rato e ta hun sak den otro i nan a yega. Pa su kurpa e kanda ku el a kanda e desfile djaki nan p'e nan bin bek show e kurpa i tabata demasiado pa e kurason ku no tin forsa mas. I el a haña un paro kardiako i a fayesé. I hopi di nan si nan no buska yudansa na tempu, ora ku nan kompliká hintur dor ku mayoria di nan órganonan kuminsá faya, hopi di nan ta difísil. Bo tin cu añe trempan. Ora ya caba tin fayo renal, fayo cardiaco cu tur cos, e ta dificil pa bo por saca tur cos bek. Pues, e ta sumamente importante si nos mira un hende cu ta bando di peso lihe of e ta mucha hopi flaco, ka nos paga tino. Prome cu nos bisa, ay, e ta flaco, of haci cherchi, nos tin cu cuminsa wak kico ta loke falt'e. Tin un problema sikológiko ku ta kansand'e, ku a trigger ke el a kuminsá ku esaki, anto awor e no por sali for dje esaki mas. Ke men ta bon pa nos wak esaki. Esaki tabata ta anoreksia. Rumannan tin pregunta over dje esaki? Sí. Konti ku kome anto? Konti ku kome kon? Normal, normal. Wak, hende ku anoreksia no ta kome at all. E por pasa henter un dia, dos, tres dia, henter un siman sin kome. Letterlijk sin kome. E por bebe un tiki awa kla, e no ta kome. Ke ben si nos ke kome, maske ta mi ta kome dos bia pa dia of mi ta kome un bia pa dia so, anto mi ta mantene mi peso si no ta problema. Pero hende ke no ta kome i e ta hasi ehersisio eksesivo pasobra mi mester ta delegá. Ke men mester tin un balanse, nos mester kome, nos nos kurpa no por drai sin kome. Oke? Awor ku bo pensa ma kabi pens'é pero mi ta bisa wara mi brother. Mi ta bin pa brother. Den un par di siman pasá mi tabata tin un pashènt ku a yega serka mi, anto toevallig e ta tin e ta tin algu anto mi a bisa e mama bo sa e tin tiki kayente kurpa ta bon pa e bebe awa bon e di naga esou anto e mama ta bisa mi pero bo sa dòkter e ta nan ta bezig ku ramadan anto nan tin ku yuna mi ku di ok mi no sa di mi ku di ok pero kon kon e ayuno ta e di no nan ta yuna henter un luna. Ok, pero henter un luna kon? No, henter un luna foi sheto, foi for di, kan no bisa henter dia, ke men eigenlijk henter dia nan no ta kome ni bebe awa, nada, nada, e ta konta pa e muchanan tambe no, asina ei te sheto djanochi. Shetor nan ta kome, no kere ku ta henter marduga nan ta kome, shetor nan ta kome, kla, drumi, lanta meinta, sigui riba e mesun trènt ei. Un luna largu. Awor di mes nan ta hasié pa un faktor religioso. Si bo wak hende nan bo no ta pensa ku nan ta flaku, pasobra dor ku nan ta kome anochi nan ta hou e vòl. Pero ke ta un tiki ekstrem, esei ta ami su opinion. Pero bo sa so vooral ke parti di sin bebe. Ok. Pero e hende ku anoreksia ta hasi ku e baba riba un fri. Ke ora nos iglesia bisa ayuno di bintikuater ora, ey ta sa bai no. Ora bisa hermano bo sa ami ta den un koki mi sa komo pasa ta bira manera. No ya. Ku bo bisa te ki nos ta ban un dia di kome e nan si kolon a kima. Pero e ayuno perfecto. Ke bo hasi e orashon huntu kuné? No. Dikon? Pasobra men mayoria di nan wak ora ku bo kurpa no ta sneki wak neurologikamente bo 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 pensamentu ta off. Bo no por pensa bon, bo no ta kòrda kos, bo ta kuminsá lubidá pasobra bo mente no tin kos pa drai riba dje. Brother. Hendenan ku mas eksperensiá ku tin anoreksia, mayoria di nan a terminá na Capriles. Pero, ora kuminsá bishitá hende ku anoreksia, m'a ripará ku nan ta mira kosnan ku ami ta mira. Último, un persona ku tin anoreksia mi ta bishit'é vários bia, anto el a kita su dak di kas. Ainda mi tin e portret, el a kita su dak di kas pasobra tiende riba e dak. Anto mi a bai mi ku mi yu pa nos yuda e mustra ku no tiende riba e dak. Nos a kologá sèns laga pisa na e dak. Paden, anto usted lo ta buena. Pero su pensamentu ya a bai hopi atras caba. Esey tabata anorexia. Anto ya ta bai Capriles despues ta termina. Awor un pregunta, anorexia cu autophagy ta casi mescos cu otro. Pero awor manera mi a tende e explicacion di anorexia ey, anto autophagy tambe ta come e curpa. Sí, pasobra mi no dor cu pasobra mi no ta duna mi curpa suficiente cuminda p'e por p'e por sigui drai. Anto atrobe e e pe wak. Serka e kaso di e maner no si wende ku anoreksia ku hopi chèns a tin bèrdat un problema sikológiko òf un trastorno sikológiko pero ègt un trastorno mental no. Entonces por ehèmpel einan ya kaba ke ta mira kos nos por nos por pensa ku por ta tin skizofrenia huntu ku esaki. Ku por bin e kombinashon? Si. Mi ta daba un ehèmpel. Si ta un hende ku a eksperensiá òf a pasa den algu troumátiko kaminda por ta un hende a pone un kos den kuminda òf el a kome na kas di un hende entonces su kurpa a bira malu anto el a deskonfiá di tur hende. El a kuminsá kenta kome mas. Djeinan e deskonfiansa di komementu ta bira tur sobrá kos. Tiki tiki e ta sigui evolushoná. Dus semper tin un trastorno emoshonal, mental su tras. Si mi no trat'é, e no ta mehorá. Ta mesun kos ku un drogadikto. E hende drogadikto nun, òf nun no, mayoria, mayoria no ta djis pa prèt mi kere bira drogadikto. Mayoria. Mayoria hende ka kuminsá usa droga na inisio no ta djis pa pret. E ta pasobra mi ta tin mester algu pa doof e kos ku tin mi kansa mi no sa ta kon. Anto nan ta kuminsá na droganan leve i ora ku esei no ta yuda tiki tiki mi ta bisa ai mi ta dal ku algun bia ta yuda mi pero lamentablemente mi ta dal algu ku ta hasi mi adikto. Pa un hende por dal heroina un bia keda ei no. Te me ei. E ta kousa un adikshon asina grandi. Anto tiki tiki e industria di droga ta trahando droganan asina adiktivo ku letterlijk ta un bia. So nan tin mester pa bo dal e koe un bia keda droga riba e koe pa nan por traha sèn. Anto e drogadikto ei, una bes mi mi purba keke af, si mi no trata di wata kiko ta e kos ku tabata duna e problema kela kai den droga, mi ta hib'é FMA, hib'é brasa mi, lag'é kedi den sak'é bon bon, e ta bai pafó, despues un par di dia e ta bèk. Ta na bo ehèmpel. Si ta pasobra e ta sintié su so na kas pasobra el a pèrdè kas, e no tin kaminda di keda, kasá bai lag'é su yunan loke mir'é. Si e no por deal ku e kos ei, komprondé dikon el a pasa, asept'é, e ta e ta duru pero asept'é, anto ban traha pa wak kon nos por drech'é. Manera bo ka bisa Kevin den brasa mi ke bay bek, mira ku oke no ami ta un drumi na kai ruman, mi ta mira e ku yu ku kasá masha leuk na bay kome bay sali ami tin nuende, òf ruman ta blo bisa bo bon ta ki dia bo ta ki ki den ki dia bo ta kuminsá traha mester i sea mester i kua. Bo ta komprondé tur e preshon? Anto ki mi ta bay bek riba dje? Riba e kos ku ta doof mi. Anto, ta bes e ora ki hopi siña wak bo tin ku laga hende tene na algu. Wak si mi no laga hende tene na Cristo ku ta esun ku no ta kambia nunka, si mi por laga e tene na hende, esun ku no ta kambia nunka, ora ku e tin dolor e mester tin un kos tangibel pa e tene na dje ku no ta kambia. Si mi no por dun'é esei, awe ron kos ta pasa, e ta kere den Wiley, Wiley ta yud'é, bla bla bla, Wiley ta primiti e shelitera. Wiley mañana ta bira hasi un ko, ei ta bai e ta bai. Paso e hende ta keda ku e problema emoshonal. Ok? Laga nos ban yori ku bulimia, e parti meimei. Esaki ta interesante. Anorexia nos no ta mira hopi na Kòrsou. Tin kaso, pero nos no ta mira hopi. Un par di aña pasá mi a wak un dokumental ku nan a hasi na Discovery Home and Health. Nan a hasi dis un un kos un estudio over di anorexia. Anto tuval a bisa ta wak e Kòrsou su nan mira pop up. Mi di, oh, Kòrsou. Anto nan ta bisa ku kasi, kasi no tin ni sikiera 1% di hende ku anorexia na Kòrsou. Dikon pasobra nos gusta ta bòl. Nos tin e problema kontrali. Ounke, ounke awoki ku avanse di teknologia kaminda e muchanan por wak telefòn anto wak e e modelo tur flak asina ki delegá ku no tin nada, ah, anto e hopi nos ke ta manera nan. Pero mayoria bia nos kultura ta debe sa pero ke men ke men wak nos no papiando di pareha so, e mama ta sa manera nada. Anto, dor ku nos kultura ta asina, e chèns pa nos haña anoreksia ta hopi chikitu. Dus, nos tin mas chèns i nos tin mas kaso di bulimia ku obesidat ku nos tin anoreksia. Anto, nos ta bon wak e parti di bulimia. Den e kaso di bulimia, nos haña e siguiente karakterístikanan. Nan tin episodio di kome den ekseso pa un periodo kòrtiku. Na ingles nos ta yama e binge eating. E wasinta nan ta sinti no harte koi. Kome manera komo si fuera ku henter dia nan no a kome. Nan ta ègt kome den ekseso. Anto nan tin un nan tin sensashon ku nan no por stòp di kome. Wak, ey, bo sa yega mira, wak, ruman, nos ta eerlijk. Nos tur a yega di yuna. Ora nos sali fi ayuno, no? Anto eigenlijk ora bo sali fi ayuno bo ta supos di bai, bo ta supos di come poco poco. Pero ora bo cuminsa wak si maske ta e salada bo a come aki bo curpa ke henter e baki salada ei. Bo sa ta volg mi si pasobra bo curpa ke mi no sa ki dia, si pero bo no sa e no sa ki dia bo bo ta bolbe bay mate di hamber atrobe. Ke men kier ta hasi e ke come tur. Anto despues nan tin un komportashon inadekuá pa evitá subi di peso. Wak, mi ta kome en ekseso, pero mi no ke subi di peso. Anto ki mi ta bai hasi awor? Mi ta bai indusí pa mi saka? Mi ta bai usa laksante pa e koko ta paden i saka tur? Òf mi ta yuna den ekseso, ke mi a kome hopi awor, entonces mi ta keda un dos dia sin kome? Òf mi ta bai hasi ehersisio den ekseso. Anto tin bia tin kombinashon di tur pareu. Pasobra mi ta kome, pero ora mi a kaba di kome, mi no ke subi di peso. Mi ta regret loke mas, pero n'e momento ku mi ta komiendo, mi no por stòp. Pero ora mi a kaba di kome, ku mi ta sinta ku e stoma ei ta mal di rèk, ku mi a realisá manera, hey, kiko a pasa? Mi ta, eh, eh, pero awor e peso ku mi tin subi. Pero no, mi ke subi. Anto mayoria no ta hasi ehersisio. Nan ta hasi, tin un par, pero mayoria awendia ehersisio ta tuma hopi tempu. Bo manera mi tin un kimiko ku mi a kome. E manera mas fásil ta promé ku mi kurpa apsorbé. Te pe tine pa mi hasi ehersisio mi ta sak'é. Entonces nan ta sak'é bèk òf a usa laksante pa pa sak'é. Siguiente. Dus, nos tin ku kuminsá wak e hendenan bulimia algun señalnan di dje ta ku tin evidensia di kome den ekseso. Evidensia. Aha. Paso e ta pasa den bulimia, paso den e estado tambe ta den su periodo di estado sa ta kome mane asina. No, pero no, pero e tin e tin un motibu. E ta na estado, anto hopi hende na estado por ta depende kon vooral tambe depende na ki grado e estado ta e ta kome tin bia bo mester pa dos no mañana ta bisa pasobra bo kurpa ta pidi mas anto si e embaraso ta un embaraso di hopi grandi kòrda bo estoma ku tur kos ta bai paka ei ariba ke men mayoria bia bo no ta kome hopi i ora bo kuminsá kome si bo sinti ku bo ku bo por un tiki mas bo ta bai mas pero bo no ta haña un hende na estado ta hasi esaki ku e ta kome yen anto despues e ta bai saka. Si e saka ta pasobra su kurpa no ta por, su kurpa sak'é pa e hormonanan di embaraso no ta e a forsa su mes saka. Esei nos tin ku komprendé. Bulimia ta ami ta pone mi mes saka. No ta manera ami ku bo ku nos a bai bijvoorbeeld un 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 all you can eat buffet, nos a harta afó, ku ora bo a yega kas bo tabata snayan ku bo kurpa mes no ta por, diripiente bo a sinti gana di saka, bo a bai bai saka. No, no ta esei mi ke men ku bo. Esei ta normal. Esaki ta ku konsientemente ami ta kome di mas. Anto pasobra mi a kome di mas pero mi no ke gòrda, ami ta saka tur e kuminda bèk pa mi no gòrda. Oke? Ke esaki ta algu ku nan ta hasi. Dus nos mester wak e evidensia di kome den ekseso. Awor, tin hopi hende ta kome den ekseso. Awor no ta djis, ah, pasobra hende aki ta kome hopi, bulimia tin. No. Pero si mi ta mira ku hende ki ora nos sinta kome, nos bai un kaminda hende ki ta sinta na mesa kome, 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 kome bai. Enton despues di un ratu mi ta pèrdè. Awor si bo por ehempel ta bai baño bin bèk, mi ta supone ku den sinku minüt bo por a bin bèk. Pero mi ta bin bèk djalei. Hende nan, anto despues di repente bo ta bo ta bebe bo ta tende ta saka, bo ay no, yu bo sa kuminda kai mi malu. Oké, pero e ta un patronchi. Sa si bo sa ta kome di keme? E ta e mesun patronchi. Bo ta mira hende ki kome, despues bo ta bai pèrdè un par di ora den baño. Mesun patronchi. Pasobra e tin, si nan atrobe e manera mas fásil ta sak'é bèk. Pasobra ora mi bai usa e laxante, loke tin den mi tripa un ta sali. Sorry, loke tin den mi stoma ku mi a kabi kome no ta sali. Ta loke ta den mi tripa ta sali. Ku otro palabra, esun ku ta den mi stoma ainda tin ku bai abou. Ke men mayoria bia, kiko mi ta hasi pa tin un efekto mesora? Saka. Ke men bo ta pèrdè nan. Nan ta bai pèrdè den den baño. Nan ta hasi si. Pasobra mi konosé un persona, e ta ye, anto e ta, e no ta kome hopi, pero ora e henter siman e ta, ora e habi kome e ta bebe un laxante. Dus e ta kome un te si, pero E ta keda gordo. Ami ta mira. E ta keda gordo. Awor mi ta bolbe bisa otra vez, dikon mi ta bisa ruman? Ora bo bebe e laxante ta loke tin, e ta pone e e e stoma bao un tiki pero ta loke tin den e tripa ta sali. Anto e ta saka henter e shete meter di tripa ei tampoko. Ku otro palabra ta un tiki ta sali pero loke ku bo a kabi kome ku ta den bo stoma ainda t'ei, ainda ta bai wòrdu apsorbé. Anto e no ta e mihó solushon. Dus e laxante ke ta usa ta gewoon wèg pa su digestion bai un tiki mas liento pa e por bai af. That's it. Pero ku e ta bai ègt manehá su peso kesei? No. Ke ta tin ku hasi e tin ku usa otro tipo di laxantenan pero bo mester no por duna e konseho pa si ta si e ke hasi. Keme nos ta mira ègt ku nan ta ku nan ta hasi ehersisio den ekstremo, nan ta evitá di bai lugánan sosial. Dikon? Imaginá bo mi a bai kome ku bo. Nos a sinta dushi asin kome hopi ratu. Pero promé ku mi bai kasa, mi ke wara di bai kasa, nos kòrda bo nos a kabi kome pero nos tin nos un onderonsje keda papia. Pero si e restaurant ta un baño tin òf nan tin e bañonan ku bo sa tin ora abou òf ariba ta habrí, hende ta den bo ta mira kuantu strès? Tantu ke mi ta hasi, mi no ta bai ku bo. Mi ta evitá di bai. Keme nan tambe tiki tiki ta kuminsá isolá nan mes. Dus e ta ègt karakterístiko di e hende ku bulimia. Pero manera ta bisa bou, e ta difísil pa mira pasó nan peso no ta subi òf balié. Dikon? Pasó mi ta kome tòg. E anoréksiko no ta kome ètòl. Ku otro palabra su peso ta así. Hende ku bulimia sí ta kome. E tiki ke ta kome ei ratu ratu ta yuda pa mantené e peso. Keme mayoria bia e hende ku bulimia bo no ta mir'é pa su peso. Bo ta bai mir'é pa e evidensia dje konan straño ke ta hasi. Kome, enton despues mi ta pèrdè òf e ta saka òf bo ta te. E kosnan ei ta loke bo ta mira. Òf e ta bin bisa bo, ey bo sa, maya tal kon nobo pa yuda ba di peso. Òf bo ta bebe tal muempa, tal laxante fuerte òf bo sa bo usa tal kos pa yuda saka. Kende e tin un patronchi. Anto tin tin bia nan ke papia ku bo pa mane bo sa mane uit nan mes anto wak ku bo ta meta den e trend anto wak tin tin kosnan ku bo ta mira. Anto nos nos tin chèns pa yuda nan. Siguiente slide. Ke men di e a e bulimiko mi por mustra bo un kurpa. Dikon? Pasobra nan por ta un kurpa normal manera nos tur. Djis un ehèmpel, nos tur akinan presente, un di nos por tin bulimia sin sa ku nos tin e dikon pasobra nos no ta bai mir'é físikamente. Mi no por pinpoint un hende ku bulimia na su físiko. Pero manera nos a bisa te aki, e ta kome den ekseso, dus e ta bai baño, e ta forsa su mes i e ta super preokupá na su peso. Wak, ta hendenan ku kasi me tur dia no nan ke subi wak, mi a subi un gram, mi no a subi, he e ki. Anto nan bisa, e e, nos ta bai kome yera, pero hòmber, mas a subi manera un un gram aki. Hòmber, no, bo sa kiko, ma awe na lugar di nos bai hasi gym un ora, nos un bai manera mi tin kana dos ora, anto despues mi ta bai zumba, anto bo ta manera bon, shon, ke men ta ta sero punto un, ke men, hello. Bo sa ta volge si. Anto e ta e tin ègt un preokupashon pa su pa su peso. Algun komplikashonnan ku nan por tin. Siguiente slide. Ansiedat, vooral ansiedat pa kuminda. Nan tin ansiedat ku e kuminda. Mi ke kome hopi pero despues mi no ke. Mi no mi ke e kuminda ta na mi gana di kome. Mi ta kuminsá kome pero mi no sa ki mi tin ku hasi. Nan ta haña problema ku djente. Nan djentenan ta kuminsá kibra, nan ta kuminsá haña buraku na djente. Dikon? Pasobra nan ta fòrsa nan mes di keda saka, anto e zür di stoma ta kome tur nan djentenan. Nan ta haña boka seku, mesun kos. Dikon? Pasobra e zür di stoma ei ta afektá nan nan speekselnan, e glándula di skupi den nan boka. Nan ta haña esofagitis, esaki ta un inflamashon di nan slokdarm. Dikon? Pasobra bo ta keda saka, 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 saka. Imaginá bo, e hende aki por hasi e kos aki un bia pa dia, e por hasié tres bia pa dia, e por hasié un bia pa siman, e por hasié tres bia pa siman. Kada un tin su patronchi. Pero mas regular bo hasié, mas e riesgo ta. E por haña gastritis, ku ta inflamashon di e estoma, zür na stoma. Dikon? Pasobra mi ta keda fòrsa mi mes pa saka. Walmente stoma, doló di stoma, nan ta haña takikardia i no bradikardia. Takikardia, nan kurason ta bai bati mas lihé. Dikon? Dor di keda fòrsa nan mes pa keda saka. I nan kurason hopi bia ta bai bati mas mas lihé. Nan ta haña tambe ku nan suku ta baha. Dikon? Pasobra dor ku nan ta mi ta kome, pero mi ta saka e kuminda bèk òf mi ta keda hopi tempu sin kome, ke men atrobe mi suku por baha. Nan preshon tambe por baha. Nan por haña tos króniko. Kada be, ay, bo sa no ta, kada be mi tin manera un tosá den mi garganta, kòrda bon ta, awor, kòrda bon ke bo sa? No bay djis bisa, ah, dòkter di e e hende ku ta e ta un tosá króniko, ha, bròdu kende tin un tosá króniko, bròdu kende tin bulimia. Kòrda bon, e mester ta, e mester ta kosnan huntu si, rumannan. Kòrda bon. Pero dikon e tin un tosá króniko? Dikon? Pasobra dor ku mi ta keda saka, e ta herita e garganta, e ta krea un inflamashon den e garganta patras, enton e kurpa kada bes pa e pa e purba am am kon ta bisa am am bringa kontra e kos ku ta herit'é, ke ta hasi? Keda tosa. Nan ta keda tosa. Nan tambe hopi bia no ta haña nan menstruashon. Ok, òf nan tin problema ku nan menstruashon ke ta bin iregular. Nan por haña tambe alterashon atrobe di nan sistema inmunológiko paso nan no ta kome bon, nan sanger por baha, nan sèlnan di defensa por baha, nan por tin debilidat. Hopi di nan ta pèrdè kabei tambe pasobra nan no ta kome bon. I nan por mayoria di nan por haña òf tin riesgo di haña kanser di slokdarm. Dikon? Dor di keda saka, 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 saka i kousa un inflamashon den esaki. Ke men di e ta leuk pa mi hasié pa mi no subi di peso, pero e tin riesgonan mará na dje. Anto si mi no tèkel e fei trempan i e komplikashonnan bini, mi tin mas problema e ora ei. Oke? Dus esaki rumannan ta bulimia. Pregunta pa bulimia. Komprendibel. Nos a mira e verschil entre anorexia ku bulimia. Nos a mira tambe dikon mi ta tin ku hinka bulimia den. Pasobra hopi bia nos ta pensa ku e hende ku tin problema ku kome mester ta un flaku flaku. Pero aki na Kòrsou anorexia no ta kòm for hopi. E bulimia ta kòm for mas tantu. Ok. Anto esun ku ta kòm for mes mes. Ku esei sí nos ta bon den dje na Kòrsou. Ta e siguiente slide. Obesidat. Esei no tin, no tin, no tin otro nòmber, no tin otro kos. Esaki sí ta, esaki sí ta kòm for hopi na Kòrsou. Siguiente. No, no, no bai ainda. Gana di hasi bo e pregunta. Den porsentahe. Mas o menos na 2016 e estudio a wordo hasi. Kuantu bosan ta kere mas o menos e porsentahe di hende ku obesidat na Kòrsou tabata ta na 2016? 75, aha. 80, eh. Ke mi bo ta bisando un di kada dies hende tin obesidat. Eh. 60, aha, ke mas? Ok, ok. Anto mundialmente kuantu hende boso ta, òf kuantu boso ta kere di e porsentahe mundial di hende ku obesidat? Siguiente. Ora ku mi haña e estudio aki, mi mes a keda un tiki, am un tiki astonished, pero bo tin ku kòrda ku ora nos wak mundialmente tin hopi lugánan kaminda ku nan gusta ta delegá. Kende ora bo wak por ehempel China, bo wak sera un ehempel kaminda tin hopi hende ku ta modelá ku kos i nan ta anorexia. Anorexia ta ta top, bulimia ta top pero obesidat ta mas abou. Serka nos nan ta bisa ku nos tabata tin un 36.6% na 2016, ku ta ongeveer un kiko nuebe aña pasá, ocho aña pasá, ku nos ta tin mas o menos un 36.6%. Shon a bisa boso ke porsentahe a subi. Ami ke sa mester ta dòbel kaba. Anto dikon? Dikon boso ta kere el a subi? Dikon? Kome anochi ko ko bo ko tur kos ta Ey, pobo covid bo sa no? Tur kos awendia ta covid. Un hende ta bin dor bo sa mi tin un dolor ne un aki no mi kisa ta deseo ku mi a pasa angua di covid mi tin Pero no covid no ta covid no ta e motibu ku nos tin obesidat òf kila subi. Dikon? Ki boso ta kere ta un guròl? Aha, triki pan. Aha, ki mas? E drukte di bida. Un bida sintá. Aha. Den propaganda nan no ta bira inter di hasi mi loko. Tine tin aanleg pa bira gordo, anto esaki mi tin kontest'é den e sentido aki. So hopi bia ora mi duna charlanan di malesa, mi ta pero mi tin aanleg. Ok. Anto mi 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 manera di bisa hermana of mi kontesta pa hermana esaki den un ilustrashon. Ora mi kumpra un outo nobo nobo, nobo nobo hermana, luluis luluis, ki model hermana aki? Un Lexus? Nos un Lexus. Ah, nobo nobo hermana. Bon bon. Ma ne mi sa ke agencia e tin aanleg di daña. Si of no? Wak, e chens por daña ta ei. Wak, mientras e ta sinta den agencia e por daña, pero e chens ta chikitu. E por daña, e, so, e ta, e ta kore, e no start hasi nada. Bo komprende ke men papia daña, pero ma, wak, e mane mi hasi vrum, start e fe agencia, prome mi na punti ancho tin chens di daña. Mi, anto awo, p'e daña mas lié kiko tin ku pasa? Ta depende di kiko. Kon ami ta mantené i kore. Ke mel er e kon es berman ta, nos por tin aanleg bèrdat di bira gordo. Tin hende ku pa famia nan tin kurpa ku ta bira mas gordo, mas lihe. Nan metabolismo ta tiki mas slow. Pero si mi tin aanleg no ta nifiká ku ambos ta mi aanleg tin mi gordo. No hermana. Pasobra si bo tin e aanleg, anto bo sa ku un ehèmpel, un ehèmpel. Si ami por kome, no ami no, si mi ku ehèmpel ke ta, si si Juana por kome tres bia pa siman tròki pan, anto e no ta subi un kilo, anto ami kome e tròki pan un bia pa siman, m'a kome awe, mañana meinta mi por subi weegschaal mira presis unda el a bai, ami mester sa ku mi mester bai bai. Anto di ser mi ta come menos, evita di come cosa of mi ta haci ehercicio. Modera, mi ta bay haci extremo bisa boso ama come truck pan adobo pasobra mi no ke subi mi ta bay haci manera e bulimia. Dus si ami dici cu no ma come truck pan awe of e siman aki boso ama mi ta da hopi druk ma come hopi junk food of ma come hopi riba caya mi ta bay haci un tiki mas ehercicio despues en bes di un ora mi ta haci un ora y mei anto bo sa kico na lugar di mi come tres cuatro bia pa dia mi ta come dos bia pa dia. Mi ta bulímiko? No, gewoon m'a kambia mi hábito di alimentashon. Envidia tin nos gordo Envidia riba otro ta haci nos gordo No. No, pues envidia riba otro por haci mi gordo, por haci mi flaco tambe. Entonces mi. Ora di si m'a mira tal hende bai come tal tantu cos e no a yena, anto ami tambe tin miedu di tantu bai come ta hende Sí, come. tiene tiene también con cu pasobra bo tin e pan mi kere, pero atrobe cada hende su metabolismo ta diferente, cada etapa di bosan bida ta diferente, ainda mi ta mira cara young aki den, tende mi aki, tempo mi ta young, tempo, e cara ta yuda mi ainda, pero tempo mi ta young. Mi por a come, kiko ku mi ta ke? Kuantu biaha pa mi ku mi ta ke? Mi por a keda sin hasi ehersisio, nada ta pasa. Ora mi a subi trinta kon a kuminsá kambia, anto ora mi a subi 35 kon a nek. Ok? Ke mi a letterlijk, wak, wak, letterlijk. Antes bo, ey, bo ta bisa bo sa kiko no, mi ta, ami ta sinti ki esaki kana, mi ta sinti kana djis un lek un bia pa siman, e kos ta bam nèchi, bo sa, awor aki, ni ke, ni ke dieet, ke komementu. Bo ta come un bia pa dia, cumin di cas, un tiki esne ki siguiente dia wey escala subi ta un ta con. Men bo metabolismo tambe ta un rol, anto tur esei nos mester tene den consideracion. Anto nos ta come den exceso na Corsou. Aha. Aha. Gloria na Señor. Si i no, ke parti di ora mas bo move ke metabolismo ta tiki mas lihe wak. Tin hende ku nan metabolismo ta gewoon lihe, ke men nan e ta riba lihe loke nan kome ta kima, anto bèrdat mas mi move mi ta kima loke mi a kome. Ta p'esei hendenan ku ta sinta, mayoria bia hendenan ku ta hopi sedentario ta hendenan ku ta hopi mas gordo. Pasobra si ami kome e mesun kos, nan bisa ami ku Juana nos kome e mesun kos, pero Juana ta kana tur dia un ora, anto ami no ta kana ni un bia pa luna. Ami ta gorda, Juana su peso ta keda bon. Maske nos tur dos tin e mesun metabolismo, dikon? Pasobra e ta zòrg di kim'é. Brado kome ta kim'é, anto bo tin bo tin un benefisio. Mi konosé hendenan ku ta delegá kome, bo ta bisa ta anakonda tin den nan. Kome! Pero nan no ta gorda. Dikon? Nan tin un bon metabolismo, anto nan tin un bon tripa. Ha? Wak e hendenan, nos ta yama nan, boso no no komprende mi mal. Nos ta yama nan patu. Pasobra nan keme ku manera nan kome nan a bai baño, òf no? Nos ta yama, e e komo bo ta asina? Shon ta asina no mester ta. E echo di bai baño un bia pa dia no ta dje mali, pero un bia pa siman ta malisimo. Pasobra ki ta pasa? Tur loke mi ta keda kome ta hoop op. E hende ku ta kome bai baño, perfekto. Dikon? Pasobra manera su kurpa sinti ku a drenta, otro di un sali. Tin otra lugá. Hendenan ku tin un bon sistema digestivo di bai af, no ta gòrda lié. No ta tur, pero no ta atrobe. Pasobra esun ku ta bai af un bia pa siman, kere mi manera e kabi kome, e tin un barika di un bala di futbòl ke mes no ta komprondé. Dikon? Pasobra e koko ma kabi kome tin ku bai pròp bai riba esun ku tin kaba. Ta p'esei e barika ta bira grandi. Wak, bo ta haña hende ku tin un bon digestion, barika plat plat. Sin ku nan ta train buikspier, nos ta train nada ta pasa. Dikon? Pasobra e ta hoop op. Bo ta sinti bo di, bo ta sinti bo di, di blas. Anto una bes nos mehorá e digestion, e peso tambe ta kuminsá mehorá, e metabolismo ta kambia i tur kos ta bai un tiki mas mihó. Sí? Si bo por hasi algu na bo metabolismo, kiko bo tin ku hasi si e por drecha bo metabolismo pa e. Kome mas mihó, kome kosnan ku ta yuda mi metabolismo, stòp di kome kosnan ku tin hopi vèt, hopi suku ku tur esei ku ta slow e, anto move. Mi tin ku wak, den sentido ku wak, mi mesun ku un outo, mi no ta bisando dirèkt ku nos un keda race e outo henter ora, pero si mi no kore e outo, e outo nunka su motor ku su metabolismo ta nada, drumi e ta henter dia no. Mi tin ku move. Anto nos tin hopi excuse pa move. Nos tin hopi, nos ta bin pa nan beki. Ka nos sigui ku e parti di obesidat. Siguiente. Algun karakteristikanan i señalnan di un hende ku obesidat. Aha. Aumento di peso exagerá. Wak kasi ku si ami ku bai shop ayera, nos a of siman pasá nos a kuma un baño e siman aki no sirbi mi mas. Ke men di ya kaba bo ta maneh'é tin un tin un kos, ok. Nan tin un preokupashon eksesivo pa kuminda. Ey, e hendenan aki no papia ku hende ora di kose, ora ki ta ora di kome, ora ki ta ora di kome. No ta si wega mani ora di kome. No ta si wega mani mi kuminda. Ora nan ta kome, no pidi nan mes pa bo saka nada fi nan ta yora no, so mundu ta kaba. Ok? Nan tin hamber henter ora. Nan tin problema pa mantene un peso adekua na òf Aki nan tin un tekfout. Bou di e peso máksimo pa nan estatura. Òf no, wara. Riba e peso máksimo, e ta bon. Dus un ehèmpel, si mi peso máksimo pa mi, pa mi estatura i edat mester ta 60, mi tin problema pa mantené e koí. Sa mi tin un tekfout den e zeni. Sí, e mester ta bou. Sí, ta pasa ora bo hasi ku anochi lat. Sí, ke ben di e mester keda bou dje máksimo ei. Ok? Nan no ta hasi ehersisio. Tin hende bèrdat ku ta gordo ku ta hasi ehersisio ku por tin problemanan serio di metabolismo òf otro problemanan di salú, esei ta otro. Pero mayoria hende ku tin un obesidat, vooral esun obesidat mórbide, no ta hasi ehersisio. Ok? Nan ta pensa ku nan ta gordo òf normal. Hopi bes nos ta mira un hende. Nan ta bisa pero ke go no bon bala mi ta. E ta gordo. Wak nos tin hende ku ta gordo. Nos no ta papiando nos no ta papiando di sobrepeso. Nos tin hende ku ta gordo, ku obesidat morbide. Ku bo ta bisa ken e mes no ta mira su bo sa ta mira wak e wak e anorexico ta wak su mes den spil mira su mes ok e ta flaco mira su mes gordo e gordo ta wak su mes den spil mira su mes nechi. Nadi ba mi tin. Anto tin ta wanda mes gordo, pero mi gusta mi mes esnan aki. Anto tin di nan, tin di nan tin un self-esteem haltu falsu. Mi ta bon manera mi ta, mi gusta mi mes gordo manera mi ta. Ta djis pa bo no zeur di mi kabes. Pero eigenlijk e no ta kontento ku su peso. E no por stop. Nan por stop, pero e hecho di stop ta bo tin ku traha riba dje. Anto mi ta bay splika boso un bes di di esaki atrobe tur e trastornonan aki ta e no ta fácil. E no ta fácil pa mi bisa mi ta stop di come awor aki manera mi tabata come antes. E no ta fácil pa si mi no tabata come hopi mi ta bisa mi ta bay come mas tanto. E no ta dje fácil ey. E no ta manera un switch. Rodwyle. So mi mama, mi wela, mi tata, mi tanchi tur ta ladron, mi tambe sa bin ladron? No, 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 atrobe. No. Nan, nan tin, wak ora bon, hopi bia nan ta asina dikon, anto e, e generashon ta asina dikon, pasobra tur tin e hábito inkorekto. Nos tur a hered'é fe otro. Ora tin koi famia ta komo sa nan kere, ta no tur ta kome menko. Si bo tin un mama ku un tata ku tin obesidat mórbide, Ora nan sinta na mesa kome no, kon nan yu por kome diferente si nan no, wak, nan no por kome sinku pia galiña, sinku kuchara di aros, henter un mitar saki batata den banda, anto e yu mi ta dun'é mitar pia galiña anto mitar kuchara di aros. En ta bai. E mucha ta wak loke e mayor ta hasi ke ta hasi, e ta kuminsá imit'é. Ku otro palabra, nos tur ta bin ku henter e hábito di e generashonnan anterior. I pasobra mi tin e mesun hábito ku mi generashon anterior, mi tambe ta menko kuné. E ta bira un problema. Anto hopi bia nos ta krea un laso emoshonal ku kuminda. Hopi bia ora bo ta down, bo komo un tiki, bo no ta sinti manera, ah. Anto ku bo komo un kos suku mihó ainda. Pero hopi bia un hende ku ta down ke no ta tur, un hende por ta depress anto no ke kome, pero hopi bia e kuminda ta duna bo un un sensashon di plaser. Hopi bia nos ta pensa riba plaser riba e parte seksual so. Pero, pero ora mi hasi ehersisio, mi kurpa ta sinti e plaser. Plaser ke mi ta sinti e kontentu. Ora mi kome mi ta sinti mi kontentu. Ora mi sali òf papia ku hende mi ta sinti mi kontentu. Bo sa ta komo e parti di plaser? Ke mi o tiende ora nan kome, e soledat ku mi ta sinti, e laf ku mi ta, e komementu ta duna mi. Pero awor, e ta mesun kos ku droga. Loke mi ta ta kuminsá kuné tiki ei, ta yega un momento ke ta duna mi e sensashon di plaser ku mi ta deseá mas. Anto tiki tiki ki mi ta kuminsá hasi? Bai mas tantu. Anto ku stoma, nos tin ku kòrda ku nos stoma por rèk. Ei, bo stoma por rèk. Ta e órgano ku mas por rèk. Anto e ta rèk bira grandi, anto ki ta pasa? Ora mi kome tiki, paso mi stoma ta asina grandi mi no ta sinti e sensashon di yenura. Paso hopi bia nos no ta kome manera mester ta. Nos ta kome ku wowo òf ku stoma. Ègt nos ta kome ku stoma. Paso bo ta kome te ora bo stoma bisa bo, mi tin mal lugá. Hopi bia bo ta hay un cantidad di comida, pasobra manera nos bin potluck iglesia, ey cualke bay bon, ne bon, bo ta bay un tweede ronda, ainda tin lugar. Pero eigenlijk loke bo a come ta suficiente. Pero paso mi no ta sinti manera mi stoma a bisa mi, hallo, oke si mi ta yen, no tin mas lugar ki mi ta haci, mi ta bolbe bay rond mas. E hende ey tiki tiki keda si ta rek su stoma. Anto nos ta haciendo e cos ey awor aki hopi cu mucha. Ta p'esey nos tin hopi mucha cu obesidad. Dicon loke nan ta come, anto nan no ta move. Anto si fo'i chikitu e mucha kuminsá rèk su stoma, si fo'i chikitu nos haña muchanan ku obesidat, un mucha di sinku aña, mi a mira di un pashènt di ongeveer sinku aña ku tabata pisa kasi tres dies, kasi manera un ami. E tabata, bo sa manera e sumonan ku ta bringa, ku nan ta e dikesnan ki ku e man ku e kueru ta bira manera un lòpchi, anto ora e kana e mucha tabata kana asini, ke e yu tabata asini ku sinku aña. Pero e mama no ta mira masha problema. Anto ora bo bisa nan, e ta bisa, pero dòkter ta e yu ta kome. Anto na manera nechi bo ta trata di splika nan, pero dushi no rabia, wak. E yu ta tra, e ta kobra onderstand, e ta haña zageld, e tin outo pa bai supermarket. Ken ta kumpra? Ken ta pone na mesa? Sí, pero dòkter, ora ku mi a pone ku nan na kas, mi ta pone e e e bis'é no kue, pero ta kue tòg. E pone kaminda ta kue no. Anto di dos, si e no ta bon p'e, no kumpr'é mes. Wak, mi tambe tin ku hasi, wak, si ami a eduk'é malu kaba, awor ami tin ku hasi e sakrifisio di keda sin kumpr'é pa mi pa e tambe no hañ'é. Anto si bo haña un mayor ku ta bisa bo, p'e, anto einan bo ta haña hopi e parti di blame, pero dòkter no ta mi ta tata, dòkter no ta mi ta e mama. Ku un mayor por kumpra un baki di ijskrim, no e baki chikitu, un baki di ijskrim. Duna un mucha di sinku aña, pasobra e ta haña ku e mucha hasi bon, anto e sinta su pluimpje, anto e mucha di wak e sinta kome henter e baki dilanti televishon. Anto mi pregunta ta, mi pregunta ta, si bo ta manera fásil bo a sigura e yu na seguro, anto bo tin gana pa e muri trempan, pero bo ke mat'é na un manera fásil, bo koba seguro, dal bai. Wak, komprondé un rato ki bo ta hasiendo ku e yu aki. For di chikitu pa bo falta, no su falta. E mucha no sa mihó. Pasobra wak, ora ku e kuminsá kome, ku mi duna e yu aki tambe, awor e meta tin dos chukulate ku mi sa raña, ora el a kaba, se sinta nechi. El a kome un, anto bo mester el a kome otro. El a hasi bo, ya, pa no bai el a haña un. Pero si mi ta tin interesá ku ke keda kome tur, ke ami tin ku bis'é? Ami tin ku bis'é, no. Foral suku ku ora mi kuminsá mi kurpa ke mas. Pero si ami no bis'é no, anto ami lag'é ken ta kulpabel? Ami. Si e yu ei a kue un outo sali for e kurá di kas, dal un hende na kaminda mata pa wes ken ta kulpabel? Abo komo mayor. Boso ta un mucha menor di edat anto abo mester bata sa mihó. Boso ta komprendé unda mi ke bai? Anto ku komementu unda mi ke bai? Anto bibia no sa lag'é mucha. Anto te kaminda ke por manipulá. E ta kuminsá yora, sapatia aki kando. Anto pe mucha sinta ketu ki no sa di dunde ku i kome. Si bo si bo mucha tin miedu no surta si un tiki e no ta tubia. Si bo skohe bo mucha no sa pasa komo ku e smak. O ta depende ku e smak. O e mucha ta bira sabi no. Tubia bo ta skohe ku e smak. E bia ki mi ta pidi mas, e bia ki mi ke mas. Bo ta un mucha por ta di kuater aña ku un happy meal no ta sirbié mas. Un dushi huntu ta yeg'é mas. Ha? Bo poi un mucha di seis aña ku ke kome dos, dos value meal. Shon, mi meta kome un te yena. E mama bo ta bisa he e, pero tin. Anto mi kos ta bira si e mucha ei no ta hasi nada, sinti henter dia wak riba televishon, pasobra lamentablemente ku e generashon nobo ku tin aki, generashon ke men Z, henter ora riba telefòn ku televishon, henter ora ten ten nos tin problema ku duim, ku doló, pasobra mama ta bira dòkter, e yu tin doló na e duim. Mama prome pregunta, kon ta ku su telefòn? Henter ora ta riba e telefòn, anto e no sun kite fichi. Dikon? Pasobra e duim ta e dedo ku mas ta move. Bo ta haña doló di pòls pasobra nuende ta tende e telefòn asina aki. Kon mi tin ku tende? Asina aki. Henter ora asina aki anto e duim ta bai bin. Bo ta haña muchanan chikitu ku fi baby chikí, mamanan ta duna nan telefòn henter ora, nan ta haña deformidat di nan duim. Dikon? Pasobra nan duim no ta desaroyá. Wak kuantu kos pa ami su falta komo mayor, anto mi ta lubidá ku e yu ei, e yu ei ami ta responsabel p'e, no? Dios a duna mi komo un bendishon. E ta mi responsabilidat. Ora mi yega shelu e ta puntra mi p'e. Anto ora ku e mucha den su puberteit òf ora e haña binti aña, trinta ke kuminsá ku problema ku su ku kolesteròl, preshon, nos ke punta dikon. Pero si nos ke bisa bo ta gordo dikon bo ta kuminsá bo kuminsá kana. Pero ba ba siñ'é? No. Anto esei ta esei ta e trend nobo pa nos na Kòrsou. Dikon tambe pasobra henter ora nos ta mira kos di kome. Wak e e lugánan di restorant ku e e industria di alimentashon no ta i ta e ta hinka biyones di sèn den promoshon. Enton mi ta hasi un pregunta, na Kòrsou òf nan a bisa nos no no konosí pero na Kòrsou nos sistema di salubridat kinan ta hasi na prevenshon pa mustra bo? Nada. Henter dia mi ta wak, anto wak ei awa ki ta erg no. Pasobra ki asora bo wak YouTube, bo faya, bo ta hay un propaganda di komementu. Awor si henter dia mi mente ta keda wak e koi, e koi, e koi wak ta yega un momento bo sa no ke mi bo ta mira cuando di ribiente bo ta mane mi tin gana di bai kome gewoon. Pero bo ta makabi kome, pero bo sa no ta mira koe ta tra. Anto no ta haciendo nada contrario, ke men si nos no no wordo educa pa ta diferente lo e no mira bira miho. Aki nan nos bisa manera mi a bisa boso awor di tin ku tin self esteem un self esteem haltu falsu pero mayoria tin un self esteem abou. Mi ta sinti mi dom, mi ta sinti mi malu pero pa mi pa mi sinti mi mes happy ki mi ta hasi mi ta kome. Anto kuminda ta mi felisidat anto esun ku nunka ta bai laga mi. Bo ta haña hendenan ku a pasa hopi kos of wende bai lag'é, hende semper ta bai, kuminda no ta bai. Boso ta komprende, boso ta komprende unda e laso emoshonal ta ku e kuminda? E kuminda nunka ta bai laga mi. E kuminda nunka ta zundra mi. E kuminda nunka ta trata mi malu. Sí. Bo a komprende? Ni maske e kuminda ta hasi mi saku bashí, mi no ta mir'é, pasobra e ta duna mi un felisidat. Pero, pero einan ta kaminda nos ta kuminsá. I algun komplikashonnan di obesidat. Diabetes tipo dos i tipo dos, no tipo unu. Ken sa e verschil? Ken sa e diferensha? Dikon ta tipo dos? Bròder sa kaba, mi sa ku bròder sabi e. Kaba mi wak esun ku no sabi ainda. Dikon tipo dos tin skibí? Dikon obesidat ta na mi diabetes tipo dos i no tipo unu? Tin tipo un tin tipo dos. Si mi bisa abo mi a kontestá bo. Mi ta laga e bròder wak bisa bo sa numa. Bròder bisa nan numa. Si, e tipo huntu e pankreas no ta produsí e insulina atòl. Anto e tipo dos, e pankreas ta produsí e insulina, pero e kurpa ta resistí e insulina pa motibu ku e sèlnan ta yen kaba. Aha. Awor, Pero un hende por drai bisa, pero e ta nifiká ku e hende ku ta usa insulina ta ta diabétiko tipo unu. No. E e verschil mas fásil di bisa ta di bisa ta, tipo un ta esun ku ta nanse ku problema di pánkreas ku su kurpa no ta produsí nada di insulina. E ora ta tipo un. Tipo dos ta ta e diabétiko ku ami ta hasi algu i por un faktor ku ami a hasi, mi a bin desaroy'é den futuro, mi no a nanse kuné. Ku mi por kuminsá riba tablèt te ora mi kabi sigui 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 mata e pankreas, te ora ku mi ta haña mi tin ku bai riba angua di insulina pasobra e pankreas no ta sirbi ètòl mas pa produsí ni un tiki insulina. Ke men di, nos ta mirando kada bes mas diabétiko tipo dos i kada bes mas na edatnan mas yòn. Ku otro palabra tambe e komplikashonnan di diabétis kada bes mas ta bin na edatnan mas yòn. Tabata tin un mucha pa e pasá den crèche, su mama tabata den un bòter yen yen di juice, mi no sa ku ta te, oraño oraño. Hopi dia mami sey mama, mama, eigenlijk e mucha mester bebe juice, dun'é awa. Despues e mucha a bin bira malu, mi ta mira ta bira flaku, mi bisa mama, mama bai dòkter, e ta straño, e no tin e energia ke tabatin straño. E di e mama no a bai dòkter, e mama neglishá. Un dia nos a mira, mami yega mira e mucha den dia, mi mester a pra. Homa bai bai trabou bai hasi algu, mira e mucha ta Mi por hasi, e mucha no tin asma. Dikon e ta lorosé asina? Danki Dios tin un dòkter pegá ku trabou, nos a kore bai dòkter ku e yu, dòkter di danki Dios a bin kuné pasobra su suku ta asina altu ku e mucha a hera muri. Bèrdat? Anto awa mi parese su bida e E ta usa suku. Dikon? Pasobra fo'i chikitu el a kuminsá mata su pober sel di pánkreasnan ku no ta fuerte sufisiente, anto esei a pasa. Wak, rumannan, nos ta nos ta ingerí demasiado suku. Demasiado. Den un bleki, mi tunda pasan djusem, den un bleki di Fanta lila, di 250 mililiter, tin nuebe telep di suku. Si ami traha un jus pa bo, òf un yerba pa bo, ku nuebe telep di suku, bo no ta bebé. Pero nos ta bebe Fanta i bebe un mas otras. Ora nos bai kome afó òf algu, mi no ta haña un bòter òf un kùp di 250 mililiter. Mi ta haña di sinku shen. Anto ora bo bai kaminan kontestá bo refill pa ku e awa. Awor na einan so, imaginá bo kome hinta e hende grandi òf e mucha ei su promé kos ku el a bebe no tabata un te, manera nan ta bisa ántes keinta stoma, tabata ta un bòter di luminada òf jus, manera wak tin sierto jusnan ku ora bo a mi por, ke men di no mi por, ke men di no, ke men mi por kue e jus i kibr'é na tres pa tres hende haña ku awa anto ke men di el a kuminsá kese anto el a dal un pan dushi meinta òf algu. Mèrdia ta hasiendo rate atrobe. Atardi el a dal un chukulate, boso ta mira ku e ta bèl tòp? Anto nos no ta move. Asta si mi move un tiki, si mi no move sufisiente pa kima tur loke mi a kome, mi tin ku subi di peso tòg? Pa mi peso keda normal, mi tin ku kome adekuá i gasta, ke men kima e kaloria ei pa mi keda stabil. Si mi kome dimas i no hasi, imaginá bo, ban bisa mi kome. Nan nos kende un number. Mi kome un dos kilo di kuminda tur dia. Anto si mi hasi ehersisio un ora, mi ta kima un kilo di mei i mei. Dus e peso ta keda kasi stabil. Si mi no move no ta dos kilo tur dia. Sa si bo sa ta kome di aki mi kemen. Anto esei nos ta hasiendo, kome, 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 anto sinta. Esunnan ku nan ta yòn ku te ainda nan metabolismo por hou e vòl, por, pero den un momento ku e no ta bai. Ma mi ruman, hermana. Hay hopi bia ku mi ta kome hopi, e ta bira gordo, pero ora e pensa nan ta bisa e ta bai baha, e ta bira hopi difisil. Dikon? E ta bira difisil pasobra e kustumber p'e kuminda anto e tin ku e tin ku stòp di len su emoshon ku e kuminda. Hopi bia atrobe nos ta kome te ora nos no sinti yen òf pasobra ta laga mi sinti mi bon. Entonces mi tin ku kuminsá bisa ok maske ta si ta un kuart dje kuminda mi tin ku kome pa mi ba mi tin ku kome un kuart. E mester ta ègt esei. Anto si algu pasa na kaminda ku mi ta haña gana di kome pasobra e ta duna e ta hasi mi felis òf mi ke bai kumpra ice cream mi tin ku por tin e lucha pa bisa nò. Pasobra bo kurpa loke ke sigui hasi ta kome. Pero si bo hou e vòl tres siman, kuater siman, e ta kambia henter bo struktura di kurpa. Bo smak pupel ta kambia, e kos zut ku bo ta gusta, e kos salu ku bo ta gusta, bo no kere mas. Ka nos sigui bai, rumannan. Nan ta haña tambe problema renal, nan por haña piedra na galblas, vèt na higra. Mas gordo nos barika ta, hopi hende ta bisa asi, Echo, dòkter, mi hopi èrg, pasobra nan a bisa mi mi tin vèt na higra. Nan ta pasa higra, higra ta bon bon. E vèt na higra ta bisando bo ku bo ta kome dimas vèt. Dikon? Pasobra mas vèt nos tin rondó di nos barika, e ta bai akumulá rondó di e higra. Una bes bo ba di peso ku e barika i ba, e vèt i ta ba. Ok? Entonces, esei no ta algu ku nos ta mira. Nan ta haña problema ku drumimentu. Mas gordo nan ta, ora di drumi tin hopi peso riba e tabla di pechu pa e pechu por subi ba. Dus nan ta haña problema pa drumi. Bo ta haña tin hende ku tin ta hopi gordo ku ora di hala rosea, wak nan rosea ta manera pisá. Pasobra e ku wak ta hopi forsa nan kurpa tin ku hasi pa subi e tabla di pechu bah'é bèk. Nan ta haña doló di lomba, desbalanse hormonal, problema hormonal, problema ku fertilidat i tambe nos tin ku kòrda ku obesidat por ta di link na sierto tipo di kansernan, foral dor di nos patron di komementu. Dus, siguiente pa nos terminá. Nos mester djis kòrda e gráfiko aki. Anto pa nos ta ideal n'e bèrdè. Anto nos ta ban kaba un bes aki, dos minüt pa nos hasi e e tèst, pa nos wak unda nos ta. Rumannan, e ta importante pa nos traha riba nos peso, pa nos tin un bon salú. Oke? Siguiente slide. Djis scan e QR code, anto boso ta yena bosan edat, bosnan peso ku bosnan estatura. Aha, scan e yené. Esun ku ke kompartí ta kompartí su BMI. Si no, bosan ta wak e, anto wak e, si bosan tur a kabi scan, ora bosan kaba nos ta bai bek riba e tabla promé, anto eri bo por wak e mas lié si bo ta den e rango korekto. El a el a habri den un página tòg? Kaminda bo por yena bo peso ku bo estatura en so? Oke. Yena e mas mas korekto posibel. Si? Tur hende a scan a kaba? Aha. Como ta cua? E ta sali, e ta sali kami wak pa bo. Ate bo ta bisa calculate. Ah no, bo senti, wak bo, bo tin esa centimeter, bo no por tin, bo no por ta, bo largura no por ta 1.6 centimeter, mi mi tin wak bo ta ebo. Aha. Dus bo tin pone 161, bo tin kita e punt. Aha. Si? Algun hende a kaba? Aha. Nos ta satisfecho ku e resultado? Nos a verwacht e resultado ku nos a haña? Oh, yo, mira aki. Mm -mm. Mira, no toca de lafa no, Claire. Aha. Ok, boso a dura scanne, si boso a scanne, el a bai? Purba scanne. Si no mi ta scanne, enton bo ta. E ta bai? Aha. Ora. Dame, bin, bin bota así que saki. Yene anda bo ta kalkula bo ta trese bek wan. Bon? Si, ke men aki nan nos por mira, aha, bo san añe, bai bek riba e riba e powerpoint nan ta kla? Esun prome ku ne. Si, tur hende a kabi skerne kaba, rumannan? Ok. Aha, esun prome? No, prome. Aha. Rumannan, bo san tur a wak bo san BMI? Bo san tur a wak e? Wak e, anto wak e kinan pa djis bo kòrda si bo si dor ke ta na bo djis un sifra. E promé ta diesnuebe pa 24 punto sinku, 24.9. Anto si bo tin 25 pa 30 bo tin sobrepeso, 30 pa 40 bo tin obesidat, 40 pa 50 bo tin obesidat mórbide, anto riba 50 bo ta super obese, nan no sinti nòmber mas. P'esei mi sa bai bisha nos ta aseptá na Kòrsou. Pero p'esei mi ta bisa pero bo mester bo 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 ok. Despues di tur hende aña sa mas o menos kon nan ta? Sí? E e ro e ros ta te ku 30, de blou ta 30 pa 40. La bai? Ah, ok, bon, bon, bon. Ok, ke men di e ora i rumannan, manera nos ta mira akinan, nos nos a yuda e suèr pa nos ban hasi. Siguiente slide. Of bula dos. Akinan tambe ta un otro grafik of otro tabel djis pa ilustra un ehempel ku nos por hasi asina aki tambe pa wak kompara bo peso ku bo estatura. Bo peso ku bo estatura mester ta den un rango normal ku otro i si no e ora ei nos ta kai den sobrepeso of obesidat of tambe peso abou. Ke men tin un rango pa ku esaki. I por ultimo den pura e parti di diagnostiko. Pasa e numa brother, pasa tur. E ta sumamente difísil òf tin bia ta difísil pa diagnostiká trastornonan alimentisio. No tin tèst di sanger pa diagnostiká trastorno di alimentashon. Mi no por hasi un tèst pa bisa a hende ki tin bulimia, hende ki tin anorexia. No tin un tèst di sanger. Mi por hasi un tèst di sanger sí pa mi wak e komplikashonnan dje trastorno. Pero e trastornonan ta wòrdu a diagnostiká a base di e historia klíniko, loke mi ta mira, loke hende ta bisa mi òf loke hendenan rondó di dje ta bisa mi. Pero no tin un tèst di sanger pa bisa, ah, bo sa dòkter, ah, mi ke sa yu di mi ki tin anoreksia, mi ke pa bo tèst pa mi wak ki tin anoreksia. No tin. No tin nun. Ni di sanger, ni di echo, ni nun. Pero si nos ta mira ke ta re anoréksiko, mi por hasi un tèst si pa mi wak si e tin komplikashon kaba pa e anoreksia ke tin. Si, si nos por hasi. Mesun kos ku obesidat. Oke. Siguiente. Anto rei djis pa nos kòrda ku akinan e tratamentu ta un tratamentu integral. Nos mester hasi kambio di e patron di alimentashon. Nos mester mehorá e estima propio. Mester tin terapia sikológiko, ehersisio adekuá, pasobra ehersisio tambe ta duna nos un sensashon di plaser Ke men laga bo sinti bo bon. E ta motivá nos i e ta yuda tambe pa e e hormonanan di di felisidat, kontentu tambe tin un balanse entre nan. I un bon grupo di apoyo. Un hende por purba hasi tur esunnan promé, pero si e no tin un bon grupo di apoyo, si tur e ta den un ehèmpel un famia ku lamentablemente nan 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 ta Anto critica so nan ta critica e pober. Ainda bon ba un kilo, ainda bon kiko, ainda bon kua, ainda bon esaki. Akinan e ta tra riba dje anto e hende ki no ta bai mehora. Kende un bon grupo di apoyo tanto di famia, tanto di nos, si nos mira un hende siguiente, si nos mira un hende ku tin un problema di alimentacion, siguiente slide, nos por mehora huntu, nos por supera e trastorno di alimenticio y promove un relashon saludabel ku kuminda i nos kurpa. I e último slide ta bisa, Promesanan, laga tur sali numa bròder, promesanan bíbliko pa e hende ku tin un problema di alimentashon òf ku nos ta tratando di yuda. Algun dje promesanan ta, un Pedro sinku, shete, Tira tur boso preokupashon riba dje. Anto e ta ken? Mi mama, mi tata, mi primu? Hesus. Pasobra E ta percura pa boso. Cualke preocupacion cu mi tin, laga mi tira riba dje y E lo yuda mi. No tene miedu, pasobra mi ta cu bo. Isaías 41, 10. Maske ki mi por ta prasando aden, maske con dificil e proceso por ta, no tene miedu. Mateo 11, 28. Bin cerca mi tur cu ta Kansá i kargá i lo mi duna bo sosiegu. Whatever ku ta kansando bo sikológikamente òf kon duru atrobe e lucha ta, Señor tin bo. Nos tin tambe tur kos mi por den Cristo ku ta duna mi fortalesa. Ke men e lucha aki, mi por sali viktorioso. I e último falta falta un un klik mas brother. Un Korintonan seis diesnuebe. Anto esaki ta esun ku mi ke pa nos kòrda. Esaki ta konta pa tur kos. Òf boso no sa ku boso kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios i ku no i ku boso no ta pertenesé na boso mes? E kurpa ku Dios a duna mi aki, mi ta responsabel p'e. Pasobra si ami a duna bo, òf no, si mi a regalá, fia bo, mi a fia, Dios ta fia nos e kurpa, no? Mi a fia bo mi e outo. Mi a pone riba bo, bo no, ta di mi. Bo ta responsabel pa kon ku bo kore. Ke men mi kurpa tambe mi ta responsabel p'e. Di dos rumannan komo kristian i komo atventistanan sabiendo tambe e bataya ku tin, nos sa ku diabel ta purba di tur manera pa hasi influensha riba nos mente. Anto un manera ku e ta hasié ta ku kuminda. Pasobra nos sa tambe ora ku nos kome hopi òf nos no kome bon, nos mente no ta funshoná. Anto si nos mente no ta funshoná diabel ta haña nos presis kaminda e ke riba su tereno. Awor mi por bisa, pero e hermana ke men den ayuno e ora ta keda sin kome brodo Wiley. Anto e ora Satanas ta usa, no. Pero bo ayuno ta diferente, mi ta abstené na e ekseso ku mi ta hasi. Anto pa un meta spesífiko i mi tin orashon huntu kuné. Pero si mi bisa, no, mi ta bai un ayuno i orashon di bintikuater ora sin kome, henter un luna largu, Señor a manda bo hasi koi. Pasobra bo no por hou e vòl. I tardi òf trempan bo no por pensa, Spiritu Santu no por papia ku bo. Ruman esei tabata ta e tema pa awe tardi. Mi ta spera ku mi a kontesta boso preguntanan i ku nos por a haña un mihó bista riba loke ta e trastornonan di alimentashon. Nos kier a gradisí Dòkter Zuleini Loaquin, Zulaini Loaquin, pa e tremendo charla i informashonnan ku nos a risibí. Mi ke switch bai un otro kaminda. Nos kier a djis sa Dòkter.